Assalamualaikum guys, welcome to my channel. Di video kali ini aku punya haul nih, jadi aku mau tunjukin haulnya. Dan aku nggak bikin hunting squishy-nya karena ini aku belinya di temen mama aku. Dan sebelumnya jangan lupa klik like, share, dan subscribe. Dan sorry kalau misalnya lightingnya jelek. So daripada lama-lama, let's get started. Yang pertama aku tuh cuman beli 2 ya guys. Sorry kalau dikit. Aku beli milk bottle atau milk bottle apalah, lupa. Awas lo jangan tawain. Pasti kalian pada lagi tiduran ya nonton video aku, atau lagi makan atau lagi duduk. Gak tau lah. Agak hard sih, dan dia tuh nggak slow gitu, tapi masih enak di squishnya. Dan itu harum banget, coba kecium nggak kan? Enggak lah. Dan next yang kedua atau yang terakhir itu aku beli ini.